Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Атте-анне мухтавӗ орденне тата медальне илме тивӗҫ пулнӑ ҫемьесемпе тӗл пулчӗ. Ӗҫкӗҫсемпе малашне те кӗрешӗҫ. Республикӑра хаяр шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнӑ ҫынсен шучӗ чакнӑ. Тирпейлӗх тени чунтан пуҫланать. Ҫӗрпӳ районӗнчи тапанарсем экологи ҫулталӑкне тухӑҫлӑ ирттереҫҫӗ. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫемье кунӗнче ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх ҫемьесене чысласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атте-анне мухтавӗ орденне тата медальне илме тивӗҫнӗ ҫемьесемпе тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен пурнӑҫри чи пысӑк телей пирки ыйтсан кашниех вӑл пирӗн ҫемье тет. Юлашки ҫулсенче нумай ҫул пӗрле пархатарлӑ тӗллевсемпе пурӑнакан ҫирӗп ҫемьесен шучӗ ӳссе пырать. Чӑваш Ен чӑннипех те кун пек маттур ҫемьесемпе мухтанма пултарнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетме пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кузнецовсен ҫемйи тӗслӗхрен ҫак кунсенче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче иртекен Ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем республикӑри Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра мала тухнӑ. Вӗсен кил-йышӗнче виҫӗ ача ҫитӗнет. Паян республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ 11 000 ҫурӑран та иртнӗ. Атте-анне мухтавӗ медальне илме тивӗҫ пулнӑ Федоровсен ҫемйи уява Елчӗк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшнинче, хисепленинче, ачисемпе мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн юратнӑ ҫын хакланса, туйӑм вӑйланса ҫеҫ пырать теҫҫӗ вӗсем. Тавтапуҫ нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшнӑшӑн ҫак ҫемьенчен те нумай ачаллӑ ҫар тӳлевсӗр панӑшӑн тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллисене пурнӑҫ енчен, ҫурт енчен пулӑшса тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр пурнӑҫ ҫулӗпе утма ҫӑмӑл мар. Шӑпах нумай ачаллисене пулӑшасси патшалӑх тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Ҫулсерен ҫемьесен хӳтлӗхне ҫирӗплетме хыснаран 3 миллиард ытла тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫемье институтне аталантарма тӑрӑшнӑ, малашне те тӑрӑшатпӑр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ пуҫтарӑннисене ҫемье кунӗпе ӑшшӑн саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Александр Петров. Республикӑра спирт хутӑшӗллӗ шӗвексемпе кӗрешмелли ятарлӑ уйӑхлӑх пулӗ. Экономика министерствин пуҫарӑвне республика Пуҫлӑхӗ ырланӑ. Паян министерствӑсемпе ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура ҫӗршыври тӗп санитари тухтӑрӗн йышӑнӑвне мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Иркутск хулинче инкек пулнӑ хыҫҫӑн Раҫҫейри Роспотребнадзор спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки мораторий йышӑннӑ. Чарӑва пурнӑҫа кӗртнин тухӑҫӗ пур-и малалла тӗплӗнрех. Республикӑра хаяр шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнӑ ҫынсен шучӗ чакнӑ пулин те Канашпа Шупашкар хули, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Красноармейски, Куславкка районӗсенче кӑтарту япӑх. Фанфурик текен наркӑмӑша ӗҫсе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнисем те пур. Пӗчӗк савӑтри шӗвекре спирт пайӗ 28 процентран иртмелле мар. Унтан хӑватлӑраххисене ҫӗршыври тӗп санитари тухтӑрӗ кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗччен сутма чарнӑ. Анчах та саккуна пӑсса ӗҫлекен предпринимательсем те пур. Кунашкал усламҫӑсене пуҫран шӑлмӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министерстви вӗсен лицензине туртса илме йышӑннӑ. Хаяр шӗвеке аптекӑсенче те сутма чарнӑ. Вӗсен ертӳҫисемпе спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки килӗшӳсем те тунӑ. Хӑватлӑ шӗвек ытамне лекнӗ ҫынсем вара теприсене тупӑш параҫҫӗ. Сӑмахран, Глобал Фарм компани аптека сечӗсем фанфурик сутаҫҫӗ. Унӑн хуҫи ҫакна хирӗҫлемест. Сутуҫӑсем хаяр шӗвекӗн сиенӗ пирки туянакана каласа параҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ҫынсен сывлӑхне хавшатса пыни пулать терӗ. Эппин, кунашкал тӗслӗхсем ҫирӗп мерӑсем йышӑнма хистеҫҫӗ. Республикӑра ӗҫкӗҫсемпе малашне те кӗрешӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра 22 сехет хыҫҫӑн эрех кӑна мар, сӑра, кӗрчеме, сидр та сутма чарӗҫ. Унсӑр пуҫне спирт шӗвекӗн суту-илӗвне йӗркелесси пирки йышӑннӑ меморандума тӑсма палӑртнӑ. Ларура ытти ыйтусене те хускатрӗҫ. Пахчаҫӑсемпе сад ӑстисенчен чылайӑшӗ ҫу кунӗсене дачӑра ирттерет. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх сад-пахчана ҫитме йывӑрлӑхсем ҫук. Автобуссемпе маршруткӑсем ҫителӗклӗ, вӗсем вӑхӑтра ҫӳреҫҫӗ. Паллах, канмалли кунсенче сад-пахчана каякансем йышлӑ пулнӑран вокзалсенче черет пулкалать. Дачӑна каякансем ҫул укҫине кашни каймассерен те уйӑхлӑх билет туянса та тӳлеме пултараҫҫӗ. Хаксене вара ҫул тӑрӑшшӗне кура кашни ҫухрӑма шута илсе палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли. Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ака уйӑхӗнче Роспотребнадзор ӗҫченӗсем Канашри 17-мӗш тата 9-мӗш ача пахчинчи апат-ҫимӗҫе тӗрӗсленӗччӗ. Иккӗшӗнче те сӗт-ҫу продукцийӗнче вар-хырӑм чирӗпе аптӑратма пултаракан инфекцисене тупса палӑртнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн ача ҫурчӗсене пӗр усламҫӑ сӗт-ҫупа тивӗҫтернине палӑртнӑ. Канашри 17-мӗш ача садӗнче бактерисене тӑпӑрчӑра, 9-мӗшӗнче вара сӗтре тупнӑ. Пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес йӗркене пӑснӑшӑн халӗ икӗ ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 2000 тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Ӗне юр-варӗ илсе килекен усламҫӑна вара 30 ытла пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Пахалӑхсӑр апата пӗтӗмпех тӗп тунӑ. 11-мӗш тата 9-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсемшӗн часах хӗрӳллӗ те пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ирттермелли йӗркесем ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки Шупашкар хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма паянхи ҫамрӑксен пур май та пур. Ҫӗршыври кашни вӗрентӳ учрежденийӗн алӑкӗсем уҫӑ вӗсемшӗн. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Кӑҫал Шупашкарта ҫамрӑксен пӗлӗвне тӗрӗслекен ятарлӑ 11 пункт ӗҫлет. Экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни ачан тимӗр шыракан аппарат витӗр тухмалла пулӗ. Физика, биологи, хими предмечӗсене суйласа илекенсен, тӗслӗхрен, кӑҫал тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулмӗ. Биологи предмечӗпе экзамен тытакансене ҫур сехет хушса парӗҫ. 9-мӗш класс пӗтерекен кашниех вырӑс чӗлхи тата математика, унсӑр пуҫне хӑйсен ирӗкӗпе суйланӑ тепӗр икӗ предметпа экзамен памалла пулӗ. Патшалӑхӑн экзаменӗсен хаклавӗ аттестатра ҫырӑнӗ. Шупашкарта 22-мӗш маршрутлӑ троллейбус ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ маршрут йӗркеленӗ май 9-мӗш тата 21-мӗш троллейбуссен ҫулне улӑштарӗҫ. Ҫавӑн пекех хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен Ҫамрӑклӑх бульварӗнчен пуҫласа агрегат заводне ҫӳрекен 7-мӗш троллейбуса чарӗҫ. Хула администрацийӗн ӗҫлекенӗсем ҫак маршрутпа ҫӳрекенсен шучӗ ҫукпа пӗрех тесе тӳрре тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ троллейбус тӗп хулари энтузиастсен урамӗнчен пуҫласа Зоя Космодемьянская, Никольскипе Максим Горький проспектӗнчен Университетский урама ҫитӗ. Каялла та ҫав ҫулпах таврӑнӗ. Троллейбуссем кашни 8 минутра ҫӳреҫҫӗ. Ытти маршрутсенчи транспорт ҫулне ҫӗнӗ троллейбус ан пӳлтӗр тесе хӑш-пӗр троллейбуса ҫӗнӗ ҫулпа янӑ. Акӑ 9-мӗш маршрут та унчченхи ҫулне улӑштарнӑ. Ашмарин урамӗнчен пуҫласа вӑл Хӗрлӗ тӳреме ҫитӗ. 21-мӗш троллейбус вара Федор Гладков урамӗнчен пуҫласа Мускавпа Максим Горский проспекчӗсемпе Университетский урама пырса ҫитӗ. Востребованный маршрут, были обращения. Ҫӗнӗ маршрут троллейбус кирлӗ тесе энтузиастсен урамӗнче пурӑнакансем хула администрацине пӗрре мар пынӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак маршрута йӗркелес терӗмӗр. Унта ҫичӗ троллейбус ӗҫлӗ. Ҫиччӗмӗш маршрута эпир хупрӑмӑр. Мӗншӗн тесен унпа сахал ҫын ҫӳрет. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне урӑх маршрутсемпе те ҫитме май пур. Калӑпӑр, виҫҫӗмӗш маршрутлӑ троллейбуспа. Гидравлика хатӗрсене тӗрӗсленӗ май Шупашкарти районсенче вӑхӑтлӑха вӗри шыв пама чараҫҫӗ. Нумай пулмасть ӗҫсем Кӑнтӑр районӗнче иртнӗччӗ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа 18-мӗшӗччен Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче, Кӑнтӑр поселокӗнче, Лапсарта, Йӑлӑмра тата База тӑкӑрлӑкӗнче чарӗҫ. Малалла гидравлика ӗҫӗсем ӑҫта пуласса коммуналлӑ технологисен сайтӗнче пӗлме пулать. Сӑмах май, ӗҫсем пынӑ чух ӑшӑ паракан пӑрӑхсем ҫирӗплӗхне атмосфера пусӑмӗнчен 20 хут ытларах хӑпартса тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫывӑхӗнче ҫӳреме юрамасть. 2017 ҫул Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Ҫутҫанталӑк пархатарне килекен ӑру валли упраса хӑварас тӗлӗшпе ытларах ӗҫлемеллине пӗлтерет ҫакӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ял-йышӗ ҫак тӗрӗслӗхе тахҫанах ӑнкарнӑ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова каласа парать. Чашлама шывӗ уҫӑ та сиплӗ, ун пархатарӗпе ӗлӗкренех усӑ курнӑ Первомайски тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем. Ӗлӗкрех чухне ӑна фермӑри выльӑхсем валли уҫласа тӑнӑ. Паянхи кун та хуҫалӑхсем арканнине пӑхмасӑр иртен-каян кунта чарӑнмасӑр иртсе каяймасть. Мӗншӗн тесессӗн чашлама шывӗ чаш-чаш тесе чӗнсех тӑрать. Иксӗлми ҫӑлкуҫ ырлӑхне тахҫанах асӑрханӑ Римма Михайлова. Ҫакӑнта шыв хӑпартмалли будка пулнӑ кирпӗчрен купаласа. Эпӗ япаласем ҫакӑнта ҫунӑ. Ҫак стена пӗр стени, халь ларса юлнӑ стени, мана ҫилрен япала чӳхенӗ чухне хӗлле те ҫулла та хӳтӗлетчӗ. Ҫав стенана ваттармарӑм. Ваттармарӑм та ҫак стенана халь. Антӑм та часрах совсем ватасран сӑрларӑм та лартрӑм тӗслӗрен краскӑпа. Ҫапла тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Римма Михайлова пуҫарӑвӗпе тӑван тавралӑха илем кӳрес ӗҫ 5 ҫул каяллах тапраннӑ кунта. Тӑван колхозра ырмасӑр тӑрӑшнӑ кинеми хӑнӑхнӑ йӑлапа паянхи кун та пархатарлӑ ӗҫе алран ямасть. Пенси укҫине хӗрхенмесӗр чун киленӗҫне халаллать. Фанертан. Хӑммар, ҫӑка хӑммаран касса тӑватпӑр. Тепӗр листран пуҫларӑмӑр. Машина ураписенчен, шинӑсенчен тума пуҫларӑмӑр. Юпа ҫине ҫапса шуруппа ҫирӗплетсе лартатпӑр. Краскӑсене кӑмӑлпа илетпӗр. Илетпӗр те сӑрлатпӑр хамӑр пӗлнӗ пек. Мӑшӑр ҫырать манӑн. Ҫырчӗ ҫавсене. Код экологи тесе те ҫырчӗ. Матери отца тесе те ҫырчӗ, хӑех ҫырать. Вӑл ӳкерсе парать те хам сӑрлатӑп. Ҫавӑн пек йӗркеленсе пырать. Пӗр ҫын утать, йӗр юлать, 100 ҫын утать, ҫул пулать. Хӑйне пулӑшма хапӑл ҫынсем ҫулран-ҫул йышланасса малтан ӗмӗтленмен те Римма Ивановна. Анатолий мӑшӑрӗпе кун ҫути кӑтартнӑ ултӑ ачи кӑна мар. Ял таврашӗнчи мӗнпур ача-пӑча ыр курать кунта халь. Ҫитменнине, ял уявӗсенче тутлӑ шӳрпе пӗҫерсе, кӗвӗ-юрӑ янратса халӑхпа савӑнас йӑла вӑй илсе пырать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.